Sàbudu bintunu de mese ladàmini duamilla e dexesseti, saludi e beni benius a Noas in Curtzu. Annotu is novas de oi, Sant'Anna Arresi, a pustis de meda tempus chene proi est lòmpia s'àcua e comenti podit acontessi candu de tempus meda chene proi cust'orta puru at fatu scònciu. Prus de totu in is biddas de Sant'Anna Arresi, Masainas e Santadi. At inghitzau a proi a is ses a meigama e s'àcua at pompiau po un'ora bona. In pagu tempus is arrius ant bessau, scantinaus allagaus e genti spantada chi a lestra at tzerriau vigilis de su fogu, politzia e protetzioni civili. A is ses a mericeddu totu parriat torrau a sa normalidadi, abarrat sa cosa de fai in sa dì de oi po is operaius de su comunu. Andaus a Calasera, decretu de archiviatzioni po Antonio Vigo, sìndigu de Calasera, indagau po sa Sindacopoli Sarda, acontèssia tres annus fait chi at postu in mesu giai coranta pressonis intra amministradoris, polìticus e imprendidoris sardus. Antonio Vigo, difendiu de s'abogau Marco Aste, est stètiu scagionau po mancantzas de provas. A parris de is inquirentis nci fiat una retza intra imprendidoris, professionistas e amministradoris po su fràigu de òpiras pùblicas. Sant'Uanni Suergiu, martis binticuatru de mese ladàmini duamiladexesseti, sas scuadras de Abbanoa ant a fai manutentzioni straordinària in su serbatoju de is Cordeddas in Sant'Uanni Suergiu. At essi fatu unu tretu de condota e aparixadas ainas Tènnicas, po is traballus at essi serrada s'àcua de is otu a is duas de a meigama in is fratzionis de Is Cordeddas, Is Colus, Luxiacollu, Is Colus Cristu, S'Oru 'e Mari in localidadi Santa Caterina in Sant'Uanni Suergiu e in sa fratzioni de Is Lodos in Sant'Antiogu. Gonesa, de martis binticuatru a sàburu bintotu de mese ladàmini, In s'Olivàriu cincu dis de atòbius po fueddai de emigrantis e migrantis. Aparixant organizatzionis diversas de su Sulcis, a comente Assòtziu Culturali Radici e Ali, Assòtziu Casa Emmaus, Arci Sardegna, cun s'agiudu de su Comunu de Gonesa e cun sa collaboratzioni de sa truma folclorìstica Nuraxi Figus. Una de custus atòbius est s'acatu comente oportunidadi po sa genti e is comunidadis chi faint s'acatu. S'inghitzat duncas su binticuatru de mese ladàmini a is dexi cun sa presentada de su calendàriu Emigranti e Migranti e inauguratzioni de is mostras Storie non solo numeri. A is sesi presentada de su libru L'oltraggio della sposa, òpira de Ottavio Olita, introdusidura de Ennio Meloni. Atra dì, binticincu de mese ladàmini a is sesi, sa presentada de su libru Come figlie, anzi, s'ùrtima òpera de Giacomo Mameli, introdusidura de Michela Calledda. Su bintisesi de mese ladàmini a is sesi, atòbiu po fueddai de L'accoglienza possibile, l'integrazione necessaria cun Michele Piras, Francesco Sanna, Ansel Cabiddu, Emilio Gariazzo, Giovanna Grillo, Giovanni Maria Fresu, cun s'aparixamentu de is traballus de Franco Uda. Bintiseti de mese ladàmini a is sesi, Saperi Comuni, fregola e cuscus, materia primas e gestualidadis comunas po oteni produsiduras sìmilis. Ghidaus de is operadoris de Casa Emaus e de sa truma folclorìstica de Nuraxi Figus, Contaminatzioni musicali, a pustis cun musicistas e strumentus de natzionalidadis diversas. Su bintotu, invecis, de mese ladàmini, de is seti a is noi de merì, Sapori Comuni torrat cun fregola e cuscus in pratus diferentis po amostai sa coxina de su Mediterràneu aprontau de is operadoris de Casa Emaus e sempri de sa truma folclorìstica de Nuraxi Figus. Sighint contaminatzionis musicalis aparixadas de Adrian Fernandez. Dònnia dì, de su binticuatru a su bintotu de mese ladàmini, de is dexi a mesudì, sa mostra fotogràfica Storie non numeri e, de is cuatru de a meigama a is sesi de merì, s'arregota de dinai e artìculus de abbigliamentu po is famìlias abisongiosas de su Sulcis e de su Lìbano. Andaus a Teulada, s'assòtziu Is Sinus, cun su patrocìniu de su Comunu, presentat custu merì su libru Balisai ricostruzione storica di una famiglia dell'Iglesiente de Guido Armani e Anna Laura Balisai. I Balisai funt sa famìllia de Teulada cun sa genealogia prus antiga documentada. At essi fintzas s'ocasioni po presentai a sa citadinantza sa documentatzioni stòrica a pitzus de is orìginis e sa fundatzioni de Teulada. Su programma biri su saludu de su sìndigu Daniele Serra, introdusidura de Salvatore Loi e relatzionis de Paolo Loi e de Guido Armani, custu merì a sa domu baronali. Serraus cun Igrèsias, atòbiu de coralis Incanto di ottobre, custu est su tìtulu de su cuncertu de custu merì a is seti e mesu in sa crèsia de Santu Pauli, nci at essi sa corali de Igrèsias, cussa polifònica de Frùmini Majori e Ensemble Vox de Igrèsias. E custa fiat s'ùrtima noa po Noas in curtzu de oi, a bosàterus s'augùriu de bonu domingu chi si fait prexei. Si torraus a atobiai lunis. Gràtzias a totus. Adiosu.